I gis ag gach marcia an buail atá I gceist sula féin siad amach. Táid an seo tuis go bhfuil Rásaí Gluaisróthar East Coast Motorcycling ag siúil an deireadh teacht an seo. Probably gach Gluaisróthar, dul trid scrutineering, river bhfuil cead acu dul amach ar an cursa. Tá an cursa hart fear 5 km bóthar tuatha a úsáiding trácht léithú. Pointí áirithe tá siad an lúsanna timpeall 165 mhíle an uair a bhaint amach. Tá sé andán séireach leis na lúsanna atá I gceist, ach is sin é an spórt. Tá cuid is mó den an marcaigh amateur. Bhíonn siad go bar postna CRAICEÁILTE chun bheith an ag dul Rásaíocht go deir seachtaine. Tá is a tú go bhfuil sé chun tuairteach ach bhreadann adrenaline, pasisiún agus grád an spórt ó sa cheann. Tá tradition an láidir le Rásaí bóthar I Áth Cliath. Tá siad ag greith an seo freisin trucha bliain agus mar club nua tá muidne an seo 2 bliain anois. Tá luchleadúna mór ar Rásaíocht mór. Dáta loig an mílte daoine ó luchleadúna ó gach áit den tír. Is rud pásanta é dul le marcaigh ag dul ag Rásaíocht, fáin siad buzz agus tapla mórras. Bhíonn timistú ag gréin ach dul chuid is mó, déna cásan é bhíonn aimsiú nó gortaí beag. Bhíonn club ánasásta leis an deireadh seachta. A lán daoine ag na Rásaí, bhíonn gréin an taimh agus bhí Rásaí a bhí teacht an gréin.